Майлыздарға салам. Бүгінгі сөз Асанова Эльмира Масалбекова Сейіл жена Султан қызы жаңа жөнді болмақшы. Алар Жалабат облысының Ақсу районынан қарашты Қызылту айылындағы номер 38-ші Сөймәді мектебінен 10-шы басында ұшылары. Мектепте өздерін үлгілі өттүрші. Жена сабақтарын 5 деген балаға ұқшар. Арқанда қару сынақтарға, қоңдық іш-шараларға активті қатысы шығар. Жена алар зоналық мектептер аралық олимпиадаларға қатысы шығар. Бірінші, екінші орындарды бағындырып, райондық деңгейге дейін шығар. Ошондой эле Манастану, Милициян жашты суатты, қару сынақтарға да қатысы келішуді. Анда сыртқары спорт жатында, тоғызқұмға бойынша обаста өздерінің күштерін көрсетішкен. 2020 жана 2021 жылдарында өткөрүлгөн облустук турнирде биринчи орунду багындырышкан. Жана алардын ичинен Султан кызы Жамалай республикага жолдома алып катышып келди. Ошондой эле алар жетишкендиктери менен